To guys, finally tumi ne video ke-upload along copyright ave chitlo. Lalo pote ne ajat video along tame jokdun nangpo. Athe mane copyright avedetlo mati di. Alam abang ke laso music ke ne ke la Video Guru pu along a-music si ke-ensi ne mena la lun compose si laso a-music along jokdun mati di, lasi copyright dokok na pu, lasi patumi abang ke kechek. Tame non abang ke copyright avedetlo, lasi ajat video along tame jokdun nangpo. Jo arni nangtur hing amat lang un-e angsong ta. To ajan ha video abang le lang thurang marli, pini ke mir kepaklangji nang ta ha, nangpa-explore-ji. Nangtum chini ma chinine ma amen lahai. Alam abang ke ne ta chinine dopik, lasi nanglitum chini pute nangthan than anta. Patumi ke-upload a-video abang ke dolo viewer 100 plus abang ke. Alam abang ke anta subscriber 400 kepleng tangdet pen abang viewer lapu-an vet pu abang chelongle di anta. Sitame choklo he. Patumi si first upload lang apotsi mane viewer ta pan avedetlo he. Non next time pen upload lo pute non 200 leng nangpo he anta. 200 det pen ako next abang ke chinidamdedetlo. Tame non pini ke-uploadji abang ke 200 an ke leng nangpo. Nohote chokchedetpo. Te pini a-video abang ke patumi kethan abang ke halaso alun jongsi copyright ave pute uploadji pu mati di. Tame pini abang ke labang kali lang. Penapsi uploadji la patumi copyright kave pu video alun aputhak abang ke. Sitame pini non abang ke ne lason nangkarjuji nangtum aphan je nangtum interesting pu pu ye he. Lason lo de, lang ore. Video abang ke lason henlo jo. Lahai si ne nangkarjuji pu ho nangtum aphan chini ma. Lahai he ho, mir amokha he. Mir amen. Majok ta kethek abang ave lahai mir amen ke Karbi pen ke, athe mane lahai ke Karbi pen ke chini abang ta ave. Ako chini ta chinine. Lasi nangtum chini ma lahai amen. Jongsi chini pute comment along nangpitha. Jo lahai amen he, lahai amir amen he. Lake hipi angphar komarli anta lake mir pakka abang kali. An labang ke kopi arvo lo ne jo, mir arvo lo lata, sitame ne chinine he, jongsi chini pute nangthan ringti tha nangtum ta. Ang pen laso mir amen abang koson lo ne ho, chinidetlo Karbi pen abang ke. Lapen lapu abang ke bithi pen mir arvo. Lahai amir apu amen si chininedetlo ho. Jongsi chini nanglitum chini pute comment along nangthan ik tha. Lahai amir hi, amir abang dopik neli aphan ke. Tame amen abang si chinine. Jo, jo marli atum jo. Kadokave atum ta lang ik tha jo. Mir apu hi lahai. Lahai anta lo ho, mir apu angse lo, mir arvo, mir apu, lahai abang drum along, ting along ke-e amir lo ta ho. Ke lahai abang ke lake scenery along kedo amir lo, lahai ta lo jo. De amen chini pute, amen chini pute comment along tokrang than tha, ne aphan ta ho. Lahai he ho. Lahai he jo, chininedetlo. Labang chinilo. Rose arong tame apu detlo, rose abang ke unseason pinak lo lake. Lahai abang chiniji bo ho, kadokave ta. Tame ne chinine he de. Lahai he. Lahai ke ho. An isi abang ke la ta lo ho, arvo amir. Kopi lo ne labang ke. Arvo amir langme-o ya. Lake English pen ke hibiscus pu ta pupu ho, ba China rose pu ta pupu. Tame labang ke akelok pinak mati di, ake-er abang nang minthing ke. Lata dolang ke ho. Angsong pinak lake ho, amir apu do-o tame nangpaklang thekthedetlo. Lake kuthor arong apu lake. Anke labang ke koson lo, togor pupu amir apu lo de lake. Lapu abang ke hibiscus arong arvo mokha lahai ke, anpare hala ke chini, ada chinine. And guys, nanglitum laso amir abang ke theklongle pin tahai, tame laso amir abang ke neli ke theklongverlo, tame amen abang si chinine. Jongsi nanglitum laso amir amen jongsi nangtum chini pute nephan nangthan ik tha. Lapen laso amir abang ne nangpaklang ikpo non. Lake la mir pu ta lang, koson amir abang ne lake ne ta chini-o-e labang ke. English pen ta chinine, Karbi pen ta chinine, Okhomia pen ta chinine, Hindi pen ta chinine. Jongsi nangtum la sarita language la charta, La charta language jongsi nangtum ison ma ison chini pute ne ha nangthan ik tha laso amir amen kopilone. Alam abang ke laso amir abang ke kijir system yat. Theklonglo ma nangtum kijir system yat amir he lang ik ore non. Ye raha lake ho. Kijir yat di karapik amir ta yo apu lang ha apu he. Athe a system yo kepapu pulo yo la tele. Ake-er ke. Langmepik di yo. Koson ayat ne kijir anta lake ahok ve ke kijir ya jo. Kijir, sorry, ot elo mo thilo ra polo mo ke. Lapu kijir yo, kijir. Kona an pen nang kijir ne jo. Lapen guys atum, nangtum neli channel along nang subscribe tha. Jongsi ke subscribe kre atum pute. A video alam abang ke non malom upload verji lasi nanglitum ta nanglangdun ver tha. Langmesen, langmesen a video ta upload longpo jongsi nanglitum jongsi subscriber nangpakamdun pute. Lapen viewer nangpakamdun, like nangpakamdun, lapen comment ta nangchat tame. Lalo pute, akimi akimi a video kebonda longji aphan inspiration longpo ne mena aphan ta. Lasi nanglitum aphan video keme kevangji aphan si ne ta bor-ipo. Te chetong sinang next a video along. Labang ke osomar atum aphan pa shooting a video. Tan charang.